เป็น most highlight ของที่นี่สวยมากเลย Welcome to the USS Blueback Submarine Tour. This is the USS Blueback. I can go. เราก็มาต่อกันที่ออมซี่นะครับจริงๆต้องแบ่งเป็น2พาร์ทเพราะว่าออมซี่เนี่ยเรามีโอกาสได้ดูนิทรรศการทั่วๆไปที่เป็นของออมซี่แล้วเนี่ยเขาก็มีทัวร์อันนึงนะครับซึ่งเราก็เซิร์ชมาว่ามันเป็น Submarine Tour นะครับเป็น USS Blueback Submarine ที่ปลดประจำการแล้วนะครับทัวร์ไกด์เนี่ยในพาร์ทเนี้ยต้องซื้อเพิ่มนะครับจริงๆแล้วคนก็ไม่เยอะแต่ก็แนะนำว่าถ้าจะมาทัวร์จริงๆก็จองเข้ามาก่อนดีกว่านะครับค่าเข้าเนี่ยตกแล้วคนละ 8.5 เหรียญนั่นเองนะครับเป็น most highlight ของที่นี่ก็คือเป็นเรือดำน้ำใช่เข้าไปทัวร์ที่เรือดำน้ำเลยอ่ะเรือดำน้ำแบบนี้ว้าวเทสก่อนนะว่าสามารถเข้าประตูซับมารีนได้ไหม I can Why you bully me You too fat. I can มาแล้ว Okay, you can move through this so you can go into the submarine อันนั้นคือเรือดำน้ำนะที่เรากำลังจะลงไปดูกันสวยมากเลยอ่ะและที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือเรือดำน้ำของเรานั่นเองนะครับทัวร์ไกด์ของเรานะคุณเจนแคลร์ก็จะพาเราทัวร์นะครับ Welcome to the USS Blueback Submarine Tour. My name is Jane Claire, and I'm going to be your tour guide. This is the USS Blueback. This was a real submarine in the Navy. เรามาดูประวัติของ USS Blueback Submarine กันนิดนึงแล้วกันนะครับUSS Blueback Submarine เนี่ยนะครับถูกใช้งานมาประมาณ31ปีนะครับเริ่มต้นลงน้ำเนี่ยในปี 1959 นะครับแล้วก็ปลดประจำการในปี 1990 นะครับหน้าที่หลักของเขานะก็คือเป็นสปายโบ๊ทดำน้ำลงไปแล้วก็แอบไปดูค่าศึกนั่นเองนะครับซึ่งปลดประจำการแล้วก็มาประจำการที่ออมซี่เนี่ยในปี 1994 This submarine has two hulls. It's a double hull, which looks like the shells of the sub. And this outer hull is actually the thin one.There's another hull inside that's even thicker and stronger than this. There's two hulls, both for strength and buoyancy control. The submarine is expected to both float on the surface and dive deep underwater. And how deep it could go? I know the crush depth limit, which is 1,050 feet. Now that's how deep it could go before it starts to squish, but normal operation depth would be down to like 720. And what about speeds, either on the surface or underwater? So this hull design allows the submarine to be faster underwater. It would get up to about 26 knots, and on the surface, it's about 14 knots. So you mentioned this was a spy submarine. It was. Now they say intelligence gathering. What's that? If the ship crushed. Ooh, if it went below its crush depth, I don't think there would be survivors. ก่อนที่จะลงไปในเรือนะครับเราก็มาดูส่วนประกอบของเรือก่อนนะครับอย่างในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเรือเนี่ยประกอบไปด้วยช่องแล้วก็ห้องต่างๆที่ดีไซน์มาเนี่ยนะครับก็มีห้องที่จะปล่อยตอร์ปิโดด้วยนะครับอยู่ด้านหน้าของหัวเรือนะครับก็จะมีส่วนของ engine room นะครับ crew quarter นะครับห้องทำอาหารหรือ kitchen นะครับแล้วก็ maneuvering room นะครับคือห้อง control ต่างๆหรือห้องที่จะขับเคลื่อนไม่ว่าจะทำให้เรือดำน้ำขึ้นสู่เหนือน้ำหรือดำลงไปใต้น้ำแล้วไปทางซ้ายไปทางขวายังไงทุกอย่างจะต้อง operate นะครับภายในเรือลำนี้แหละนะครับก็ถูกแบ่งออกเป็นห้องต่างๆในคลิปนี้เลยครับ This is a rare type of sub. They only made 3 of the barbell class submarines. The barbells were the last of the diesel electric submarines. This sub is battery operated. There's diesel engines on board to recharge the batteries. It's kind of hybrid-like that way. After this, they all became nuclear powered. Now, let's come closer. I'll point out a few things.Sticking out from the top of this. The square on the submarine is called the sail. จากที่เห็นส่วนสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า sails นะครับตัวเลข581นี่ก็คือเลขบอกว่าเรือดำน้ำเนี่ยเป็นเรือลำดับที่581นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันมีอยู่800กว่าลำนั่นเองนะส่วนด้านบน sails เนี่ยนะครับก็จะมีส่วนประกอบอยู่3ส่วนที่สำคัญนั่นเองนะครับก็คือ1 periscope นี่ก็คือเอาไว้ส่องเวลาขึ้นมาแล้วก็จะแอบสอดแนมเขาจะแอบส่องจะแอบ peeking เนี่ยนะครับก็จะใช้ periscope ในการส่องดูรอบๆว่าสถานการณ์รอบๆมีอะไรบ้างนะครับจากนั้นก็จะมี
antenna ครับ antenna เนี่ยเป็น radio antenna ที่เอาไว้แอบดักฟังนะครับแล้วก็เอาไว้สื่อสารด้วยเพื่อเอาไว้ดักฟังว่ารอบๆเนี่ยมีใครคุยอะไรกันบ้างค่าศึกเป็นยังไงนะครับและสุดท้ายนะครับจะเป็นส่วนของ snorkeling เนี่ยก็เป็นส่วนเดียวที่จะเปิดออกเพื่อที่จะมีการรับเข้าของอากาศนะครับแล้วก็ส่วน snorkeling เนี่ยก็อาจจะเปิดออกในช่วงที่เรือดำน้ำเนี่ยจะต้องปั่นดีเซลเอนจินเขาจะต้องขึ้นมาที่ตัวผิวน้ำก่อนเพื่อจะ start ดีเซลเอนจินเพราะว่ามันจะมีควันออกมานะครับและตอนชาร์จไฟนั่นแหละเป็นช่วงเวลาที่เรือดำน้ำเนี่ยจะต้องขึ้นสู่ผิวน้ำหรือขึ้นสู่ใกล้ๆน้ำเพื่อจะเอาตัวส่วนของ snorkeling เนี่ยพ้นน้ำเพื่อที่จะปล่อยแก๊สที่เกิดจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเอง All right, you guys, you ready to come inside? Awesome. Okay, I have a safety note for you. Through this door are very, very steep stairs. All right, let's go. เอาละครับเราก็จะได้ลงไปในเรือกันแล้วนะครับเราเข้ามาในเรือนะครับเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บก็จะเจอกับห้องแรกนะครับ Welcome aboard. Come on in. This space is officer's country. Look at the blue carpeting on any naval vessel. If you see blue carpeting, you're in officer's country. The XO had a spot with a drop-down bunk in case there's a visitor, and then the commanding officer, the captain, gets this room right here. This room is captain's room. This room is the big bedroom. เขาบอกว่าห้องนี้นะครับเป็น most comfortable room นะครับ in the sub ก็คือเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็สะดวกสบายที่สุดนั่นเองห้องนี้เป็นห้องที่ติดกับห้องของ leader นะคือกัปตันเรือนั่นเองนะครับเป็นคนเดียวที่มีห้องส่วนตัวนะครับส่วนคนอื่นๆที่รันเรือเนี่ยก็จะต้องทำงานกัน24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเตียงอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นการที่สลับกันนอนครับลูกเรือในลำนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด77คนนะแล้วมี officer 8คนรวมแล้วก็ประมาณ85คนที่จะรันเรือนะครับโต๊ะที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็มีจุดประสงค์อยู่2อย่างนะครับคือเป็นโต๊ะที่สำหรับการมีติ้งนะครับแล้วก็เป็นโต๊ะที่สำหรับใช้ในการ medical operation ด้วยเพราะเป็นโต๊ะเดียวเลยที่สามารถเข้าถึงได้ในทุกทางนั่นเองนะครับ You have to earn your U.S. Naval Dolphin pins to earn your right to stay on the sub. When you got on the sub, you had 9 months to get these. พินนี้มีชื่อว่า US Navy Dolphin Pin นั่นเองนะครับก็คือการจะได้พินเนี่ยหมายความว่าคุณจะต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรือดำน้ำนะครับรู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหนนะครับรู้ว่าสิ่งนั้นจะใช้ทำอะไรแล้วรู้ว่าจะซ่อมมันยังไงนั่นเองคนที่จะได้พินเนี่ยต้องผ่านข้อสอบ Engineering Exam นะทั้งหมด14ชุดนะครับเพื่อจะเป็นการพิสูจน์ว่าคุณรู้จริงๆนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์แต่ละชิ้นนั่นเองถ้าคุณได้พินคุณก็มีโอกาสอยู่บนเรือลำนี้แต่ถ้าคุณไม่ได้คุณก็ต้องจากเรือลำนี้ไปเพราะว่าคนที่จะอยู่บนเรือลำนี้เขา expect นะครับว่าจะต้องได้คนที่ดีที่สุดและฉลาดที่สุดเท่านั้นเพราะว่าทุกชีวิตบนเรือเนี่ยมีความหมายแล้วก็ขึ้นอยู่กับทุกๆคนที่อยู่บนเรือถ้ามีอะไรเกิดขึ้นคุณจะต้องสามารถจัดการมันได้นะครับทันทีนั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องการเพราะมันไม่มีช่องว่างสำหรับความผิดพลาดเลยครับ How long do they stay? 3 months underwater. So when they leave Pearl Harbor to start a spy mission, they stay underwater for 3 months at a time. Now they get close sometimes to poke up a periscope and have a peek, poke up some antenna to have a listen, poke up the snorkel to recharge the batteries and to replace their air supply. Otherwise, underwater out of sight. การออกเรือดำน้ำไปนะครับอายุของเรือดำน้ำที่จะอยู่บนหน้าน้ำเนี่ยต้องอยู่ได้ถึง3เดือนนะครับกับเสบียงและทุกอย่างที่เตรียมไปนะครับซึ่งตลอดเวลา3เดือนเนี่ยเรือก็จะมีการขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำบ้างนะครับเพราะใช้เวลาในการทำการพิกกิ้งจาก periscope ก็ดีหรือว่าจะทำการแอบดักฟังด้วย antenna หรือใช้ช่วงเวลานี้ในการรีชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ Claustrophobia for people that work in a submarine. That's very important. You don't want that. That's one of the reasons why it was voluntary. If you know yourself, if you know you have claustrophobia, would you ever even volunteer for it? This material, this is not the hull you saw outside. This is a little piece of our pressure hull. This is 1.5 inches thick. พื้นที่สีเขียวของเรือดำน้ำเนี่ยนะครับจะเป็นส่วนที่เขาจะอนุญาตนะครับให้มีอากาศเต็มที่ 100% แล้วก็มีโอกาสที่จะเต็มด้วยน้ำ 100% เช่นกันก็จะมีปั๊มเนี่ยนะครับคอยปั๊มน้ำเข้าแล้วก็ปั๊มน้ำออกนั่นเองสิ่งตรงนี้มีเอาไว้เพื่อคอนโทรลนะครับการลอยตัวของเรือดำน้ำนั่นเองเวลาที่อากาศเข้าทั้งหมดเรือดำน้ำตัวนี้ก็จะลอยขึ้นอยู่ใกล้ๆกับเซอร์เฟซแล้วเวลาที่ต้องการจะดำน้ำลงก็จะปั๊มน้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนสีเขียวเนี่ยนะครับให้เต็มเรือก็จะจมลงนั่นเองเพราะว่าตัวเรือเองเนี่ยหนักถึง 2,648 ตันด้วยกัน Okay, now before we go through this half a door, I have a very important rule to share with you. The rule is don't touch any buttons. And will you do me a favor? Can you help me watch the grown-ups? All right, awesome. All right. Especially this one here. Okay. Follow me, everyone. All right, everybody, welcome into our control room. This was the nerve center of our submarine. Normal operations, there'd be like 6 or 7 people in here.
If it was battle stations, there would have been 17 people in this space. Have a look. It's the motherfucking Eagle Double G. ห้องนี้ก็คือห้องคอนโทรลรูมนั่นเองนะครับจะคอนโทรลเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับของเรือดำน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็การเคลื่อนที่ให้มันไปอยู่ในแนวระนาบเดียวกับพื้นน้ำนั่นเองนะครับก็จะมีที่นั่งของไพลอตอยู่2ที่นั่นเองนะครับก็คือด้านซ้ายที่คอนโทรลเกี่ยวกับเรื่องความลึกแล้วก็ทิศทางส่วนด้านขวาเนี่ยจะคอนโทรลเกี่ยวกับเรื่องของการปรับระนาบให้มันขนานไปกับพื้นน้ำนั่นเองครับAnd you can hear all kinds of amazing things if you just listen. And if you're well trained, like the sonar specialists are, if you hear an echo, that means there's an obstacle to avoid. If you hear a propeller of another vessel, they're all unique. They could identify that boat by the propeller's sonic signature. If an animal makes a sound, they could identify the wildlife. They are very well trained. Like a mega. ทิวดูหนังมากไปเปล่าลูก Megalodons, I don't think sharks make a lot of sound, but whales, dolphins, and porpoises and orcas do. They actually kind of use their own type of sonar, and they've been using it longer than we have. It works great. Like bats. Exactly, exactly. Why are the lights red? There are a few reasons. Well, yeah, that is kind of the reason I was going to say. It is more dramatic. But there's two science reasons. One is sight preservation. This light setting retains your night vision. That's more sensitive eyes. You got to see everything you need to through the periscopes. This retains your more sensitive eyesight. Two, light escape. I'm going to turn the lights to white. Now, white light is a strong, bright light. White light in this room when the periscopes are up escapes through the periscopes and shines like a beacon. You don't want a spy boat to be like, this is where we are, we're right here. The red light doesn't have the wavelength strength to escape. Are these wires like real or it just add Yes. up? Those are real functioning wires. They're all easily accessible so that they can fix any problem that encounters. Yeah, easy access. This is so cool. Are you ready to go to another section? Yeah. All right, everybody, follow me. We're gonna go down another ladder that's actually steeper than this first one that we went down. I hear dolphins. That is true. Do you see another door down there? That's a glimpse to the lowest level of our sub. Someone can fit in this. This is. และแล้วเราก็มาถึงนะครับตอร์ปิโดรูมนั่นเองนะครับเป็นส่วนหัวสุดของเรือนะครับส่วนนี้นะครับเรามีตอร์ปิโดอยู่ถึง12ลูกนะครับต้องบอกว่าตอร์ปิโดแต่ละลูกไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีพัฒนาการของลูกตอร์ปิโดด้วยนะครับเพราะว่าบางลูกก็สั้นบางลูกก็ยาวนะครับแต่ละลูกก็ถูกพัฒนามากขึ้นนะครับลูกที่เป็นสมัยใหม่เนี่ยนะครับก็อาจจะมีระบบนำวิถีมากขึ้นหรือว่าสามารถไปได้ไกลขึ้นหรือว่าสามารถที่จะปรับระดับความสูงของตัวตอร์ปิโดที่ยิงออกไปได้เองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็มีการพัฒนาการตัวตอร์ปิโดมาด้วยอย่างในเห็นเนี่ยก็มีตอร์ปิโดอยู่2รุ่นด้วยกันก็คือ Mark 14นะครับกับ Mark 37 นั่นเองครับ You have to control the bombs or it goes by itself. Well, some of them work different ways. One is wire controlled, and some you basically just aim it and then launch it. If you go all the way to the ladder and you look straight up, that's the size hatch you got to fit through. Oh. Go all the way down and have a look. It's not the one that's at the angle, but it's the one straight up. Oh my gosh. Mini. So these are real live torpedoes. These are not live torpedoes. These are disarmed torpedoes. Now, look below this one. Do you see a bright orange torpedo down here? Do you see a bright orange one? That's the one they probably use. That's the practice torpedo. We're all the way at the front of the sub. 3 torpedo tubes, and there's 3 below those. The big black one down here, behind your knees down there, that's a Mark 14, and that was the type of torpedo used from World War II until the 70s. But this long green one is a modern type. It's got a wire guidance system. It's got active and passive sonar. You can guide it to its target if necessary. Why did I see the word deadly? I saw it. Did you see that? Yeah. So that is a sign that is made by the Navy to tell people and visitors and people that are where they're not supposed to be to not go any further. Have you noticed anyone taking a nap in here?
There are sleeping bunks in the torpedo room. There are 6 bunks in here. We were talking about how big they could be, right? They have to be within a certain girth, 24 inches. They didn't have a height limit. They could have been longer than the 6'2" bunks. And if they were, this is a roomier room. One of the volunteers I get to work with served on barbells when he was in the Navy. He slept in his torpedo room. And he said the best thing about it wasn't that it was cooler. It wasn't that it was darker. It was that it was quieter. The torpedoes don't snore. All right. Dad snore a lot. Does he snore a lot? Would you make him sleep in the torpedo room? Okay, are you guys ready to follow me to another section? We're going to go to the crew's bunk rooms next. This is memorabilia from some of the other Barbell class submarines. There was the Barbell, which was the namesake. Any first one within a class is named after for the class. There was also our Blueback and the Bonefish. Those are the only 3 barbells. All right, everyone, welcome to extreme bunk bedding. This is where the crew got to sleep. Notice that bunk on top is lifted up. Every bunk lifts up. Below every bunk is your personal storage space. The dimensions are 2 feet wide and 6'2" in length. Now, there used to be 6 bunks in here as well. We took them out so you'd have a more comfortable place to stand. It says lifeless child. Did you notice that? What do you think that's for? I don't know. Kids can sleep on the sub. School groups and scout groups and sea cadets. If 40 of them need to go to the toilet, but You're just gonna have to wait. You'll just have to wait. There's 77 crew, but there's 66 bunks. they sleep together here. No! God, please, no! No! No, they didn't really sleep together. They would take turns in the same bunk though. As you roll out to start your work shift, you're not using your bunk. Someone rolls in right after you, and then it's still hot. If you don't have your dolphin pens yet, you're a hot bunker. And if you share the bunk, you share the storage space. ODU, what does that stand for? Operational Dress Uniform. You know what they call this? Poopy suit. It was called a poopy suit. I know. There used to be a zipper over the bottom. Where did the waste go? Oh, so they would use the head, the toilets, and they would the human waste would be stored in storage tanks. And when everything was just right, they would jettison the waste into the ocean from the tanks. I want to go to the beach anymore. Here's a fun but disgusting fact. Sonar specialists would listen to when they would jettison it out. They would hear animals, biologics, munching on what was just pushed off the sub. Yeah? Sometimes it's food waste, sometimes it's human waste, same reaction. Now, you were asking about laundry. Yes. Okay, this is like gross out session. No laundry, no laundry. You can't wear it, you can't stand to wear it, you stuff it in there. Remember my friend with the non-snoring torpedoes? His underwear situation? Inside, outside, backward, forward, and then in the laundry bag. Yes. You actually had to make your own fresh water. You're in the ocean. You're surrounded by salt water, and they would boil that, capture the steam, let the steam condense as your fresh water. That's an example of the dive alarm, by the way. That's what they're doing, simulating. You get one 1 minute shower every 2 to 3 weeks. Oh, wow. They were stinky submarines. Yeah. And that's not the only thing that stunk. There were diesel fumes, and they allowed smoking on subs, so there were cigarette odors. So they wear the poopy suits all the time? They would wear the poopy suits and stink terribly. These were known. They smoke and then the fire alarm. They wouldn't get to smoke in their bunks because that was a fire hazard, but elsewhere on the sub they could. No, that's not allowed anymore. That was totally banned off of subs in 2010, so that's not even a sitch. And modern subs are nuclear powered. They have unlimited fresh water. They can wash their clothes. They can shower every day. They have unlimited air. They don't have to snorkel for air. They have 30 years of energy. Their only limitation is food supply, which is what this submarine was also limited by. Are you guys ready to come with me to another section? Yes. All right, follow me to the living room. Oh, Teddy. Do you know who that is? He is known as the Energizer Bunny. He's a battery mascot.
He's down there where you access the batteries underfoot. Now, this is how big our batteries are on the sub. All right, everybody, this is going to be the next place you can come through our secret hallway to a back table. Do you want to come through the secret hallway? แล้วเราก็มาถึงห้องครัวนะครับต้องบอกว่าห้องครัวเนี่ยมีโต๊ะให้ทานอาหารอยู่ไม่เยอะนะครับสิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือที่บนเรือเนี่ยนะครับมีเชฟนะครับและเชฟจะทำอาหารที่ดีที่สุดให้กับพนักงานบนเรือทุกคนนะครับมีพิซซ่ามีอาหารที่ต้องการแทบทุกอย่างสเต็กก็มีอะไรก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าอาหารบนเรือเนี่ยคืออันดับหนึ่งแล้วก็สุดยอดมากนั่นเองนะครับแต่เวลาทานข้าวแล้วเนี่ยนะครับเวลาเรามีฟู้ดเวสหรืออะไรต่างๆเนี่ยทุกคนก็จะเก็บใส่กระป๋องนั่นเองนะครับแล้วก็กระป๋องเนี่ยก็จะถูกเรียงไว้ที่พื้นเพราะว่าเวลาเรือกลับเข้าฝั่งอีกทีนึงเนี่ยเขาก็จะกระป๋องเหล่านี้ไปทิ้งเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนแรกพื้นเรือก็จะเดินได้ปกติหลังจากนั้นพอผ่านไปก็จะมีกระป๋องฟู้ดเวนนะครับเรียงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเดินบนกระป๋องนั่นเองและกระป๋องนี้นะครับก็ค่อนข้างแข็งแรงอย่างตรงนี้เองเนี่ยเขาก็ให้ทิวกับทัพทิมขึ้นไปยืนบนกระป๋องด้วยครับ So over these 3 months, you had to continually recalculate the buoyancy of the submarine based on how much food you consume. That's correct. That is correct. But what happens if we walk into food cans and it cracks? Oh, that's a good question. Did you know that a cylinder is a super strong structure? If it's a cylinder, it won't crunch or crash. Yeah. That's why many columns you might see are kind of cylindrical. All right. We better keep going, you guys. We're going to go through the engine room. Skibbity toilet, skibbity skibbity toilet. All right, everyone. I'll have you all meet me in there. Just remember, don't touch the controls. How long did it take to build the whole submarine? 2 years. It takes a little practice, doesn't it? Yeah, but is it more complicated than a plane? Oh, I don't know. So these are train engines, and an airplane usually has like a jet engine, and they're very different types of engines. Like this submarine is like a ship plus a train plus an airplane. Plus a weapon. Yeah. All right, everybody. Welcome into the maneuvering room. This is actually the last room on our submarine tour, and this room is like the power plant room on the sub. A lot of the panels around here would distribute electrical needs throughout the sub. There's so much high voltage in here. Notice all the danger high voltage signs. There used to be, not today, a lot of electrical hazards in here. We're cold and then we catch this and then Well, that would be static electricity. That's not quite the same type of electricity the sub would run on, though. Now, this right here, this is the engine control panel. There's 3 engines in there. You activate them and monitor them right here. Now, this is an electric boat. It actually runs on batteries. You all saw the Energizer Bunny. He's representing all the batteries on the sub. And you guys saw that 4-foot tall black battery in the scullery. That's a lead acid battery, just like in most cars. One of our batteries is so big and heavy and dense, it weighs the same as a 1-year-old elephant, which is 1,200 pounds. And this sub had the most batteries of any in the Navy, 504. Everything ran on battery power. The lights, the life-sustaining systems, the galleys, sonar room, control room, radio room, propeller itself, battery operated. When the batteries run low on power, you had to recharge them. And since there's no outlet in the ocean for us to plug into, our power source are the diesel engines. They're not connected to the propulsion system at all. All they do is idle. All they do is recharge our systems. In order to start the engines, you got to get the sub in a special situation. You got to get it to 57 feet underwater, that's snorkel depth. You got to make sure no one is nearby, and you got to make sure it's after dark.
Everything's just right, you bring the snorkel up. You activate 2 engines, you leave the third as a backup. You run those for 4 hours. 4 hours of engines running recharges all the batteries. And since the snorkel's up, you're replacing the air supply, and that's also the opportunity to make more fresh water. The batteries got recharged, you turn off the engines. You drop the snorkel and you dive back down to a safer, deeper depth. The sub could run on fully charged batteries for an average of 60 hours. What's 14? What's that? What's That is a type of machine that'll help control how much energy goes to low frequency machines. like why is it dangerous? Where's the danger? Down here, all those power switches would have been very, very dangerous for someone untrained to work with. Like me. And they wouldn't be able to contact family or loved ones at all. Not at all. Not at all. It's a big black mystery. Like, yeah, nothing. Fairly powerful radio telephones, but they weren't used to call your relatives. No. You wouldn't even know where they were. Every now and again, you might receive a babygram, but that's being received, not sent out. All right, everybody, we are out of Submarine to Tour. The last thing to tell you all is that we are all underwater. We've been all the way in the river since the torpedo room. Did you guys know that you're all the way underwater? The river level is all the way up here. In fact, as you climb up the exit ladder, I want you to look for the clue. We have one blue step. If you see that blue step, that's the water line step. And we get a little deeper. Copy. Okay thank you มันดีมาก เขาอะพูดดีมาก แล้วก็เคลียร์ชาร์จตอบได้ทุกคำถาม แล้วก็กรุ๊ปทัวร์เราก็มีแค่ 4-5 คน ตื่นเต้นมาก เป็นแบบ experience ที่แบบ มันไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายๆอะเนาะ ถือว่าไม่แพงเลย เจ๋งชอบห้องไหนสุด ห้องบางเมตรชอบห้องกินข้าวอ่ะที่ซัมมารีนอันเนี้ยไม่ได้มีแค่คุกธรรมดานะมีเป็นเชฟเลยแล้วก็แบบกินพิซซ่ากินอะไรทุกอย่างเลยคนจะคิดว่าอาหารห่วยใช่ป่ะเปล่าดีที่สุดโคตรเจ๋งแต่ว่ากลิ่นไม่ไหวอ่ะกลิ่นคือเวียนหัวสุดดีค่ะแนะนำให้มานะคะออมซี่